Kaychata niykuykimanchu? Allimallita ruwarunki kay sasachakuypi sumaqsun. Ñuqatachu rimach kanki? Ari, qamtam rimachkayki. Allintam ayqirachinki. Wak runakunam qipin marqanaypaqña qhawawachkasqa. Ichaqa chayruptinmi ¡pam! Hukllata pawarunku. Asikunapaq hinaraqmi ayqirunku. Ya, hinaspaqa. Sumaqmi mana dueñoyuq kayqa. Chaynaqa, hukllatataq pasakuy kaymanta, masiykikunawan kanaykipaq. Manam pitapas kaypiqa riqsinichu. Manataqmi sapallayqa puriymanchu. Hey, kunanmantapacham hawaña yachakusaq. Qamqa kanki chiqap manchachikuq. Pitapañapas pawachisunmiki. Wow! Chayqa manchachikunmi. Hapirisqayki mana llupsiptinqa asnaq samayniyki wañuchinqa. Yucalitutaña kachuy, usikuyki asnan. Ñuqapas asnaqta supirqani, ismururu mikurux. Yaw runa, hatun pukuchupi hillpurunapaq hina supiruni. Eh? Imanasqataq qatiwachkanki? Chaymanta willasqayki. Sapallaymi kani, manam pipas kanchu kaypi, manam imapas kanqañachu, ñuqawan pukllakurunkuña. Riqsinakunayki ñuqawan. Amaña takichu! Kunanmi yachani imanasqa mana riqsisqa kasqaykita. Wow! Wawqillanchikmi chiqap rimakun. Uyariy uchuy asno, qhawaway sumaqta, yachankiñachu iman kasqayta? Kanki hatunsu? Manam! Ñuqam kani ogro. Manam allin kaptikiqa ogroqa mikursunkim. Chayta munankichu? Manam.